Helo bawb, a croeso nôl i'r sianel, croeso i fideo arall. Ar hyn o bryd, wi yn storage yn Swydd Henffordd. Pam dwi yma, wrth gwrs, yn mynd i wylo yn Ffosilau. Ni'n mynd i Whitman's Hill Quarry, jyst rhwng y gornel o fan hyn, o neuadd y pentre yn storage. Felly, mlaen â ni! Dyma fe mae Cwar yn edrych o'r top. Mae Marc wrth i'n rhoi pwyntiau diogelwch ar hyn o bryd, felly y pam wy'n bod yn dawel. Felly, awn ni lawr ar acen bo hir. Jyst rhag ofn bo chi ddim yn gwybod beth sy'r gael yma. Mae rhywun wedi cerfio nhw fan hyn. Felly, os ydych chi'n gyfarwydd â llyn Llandegfedd, yr un fath o beth sy'r gael yma, sy'r gael yna. Felly, dylwn ni ffeindio rai pethau sy'n eitha cyfarwydd, ond pwy a wyr. A dyma'r ffosil cyntaf. Dim byd arbennig, dim ond darnau bach o grinoed a darnau bach o cregyn, ond mae rhywbeth. Felly mae hynny'n dangos bod Ffosilau cael yma, felly mlaen â ni. Beth sy'n handi ar y safle yma yw bod creigion hyn dreulio yn ddarnau bach, bron fel nodules fel rhain. Felly mae rheina'n cwmpodd ar ffas y Cwar a chwmpo lawr fel hyn, felly mae'n rwydd ffeindio ffosilau. Sy'n beth de. Wi ddim yn siŵr, efallai taw darn o grinoed neu falle taw gastropod bech yw hwn. Bydd rhaid i fi lanhau i wneud y siŵr, ond ai o hwnna adred i fi, mae'n meddwl. Wrth gwrs, nag y dim ond ffosilau sy'n gael mewn lle fel hyn. Chi'n gallu gweld mwynau hefyd. Os chi'n gweld fan hyn, mae yna galsit, mae'n wyn fyna, mae'n troi'n binc fan hyn. Mae'n edrych yn eitha neis. Chi ddim yn tueddu cael crisialau mawr, yn sefyll fel hyn, ond mae dal yn bert. Wi wedi dangos nhw ar y fideo yma, achos dwi heb gael caniatad i ffilm o neb sy'n ddigon teg. Ond mae rhyw 20 o bobl eraill ar daith yma, ac mae llawer ohonyn nhw yn defnyddio ei mwrthol i daro'r creigiau. Nawr a bod yn onest. Dyn nhw ddim yn gwneud unrhyw niwed, really, ond does dim angen mwrthol yma. Pan mae darnau yn fach fel rhain. Chi jyst yn gallu defnyddio eich llyged chi, ac mae hynny'n iawn. Na ddigon i ffeindio ffosilau yn rhywle fel hyn. Felly mae mwrthol da fi, ond bydd yn aros yn y bag nes bod angen i fi defnyddio y mwrthol yma. Mae mwrthol â chi'n, dwi ddim yn rhag gweld bod ei'n defnyddio nhw. Falle yna i, pwy a wyr, ond dwi'n rhag gweld hynny. Felly beth wy'n neud wrth ddod i rhywle fel hyn, mae'r nodiwlau bach yn cwmpo fe ar y ffas fyna, felly maen nhw'n tueddu bod fel hyn ar y llawr, felly does dim angen defnyddio mwrthol, fe wedys i, jyst edrych ar y darnau a gweld os oes rhywbeth ynddyn nhw. Yn llawer ohonyn nhw, mae yna rai pethau bach, ond dim byd werth i gadw, ond wy'n newydd ddod o hyd i hwn. O'r beth yw hwn? Mae'n edrych fel brachiopod bach. Os wy'n gallu cael y camera i ffocysu, dyna ni, brachiopod. Beth arall? Oes yw beth arall? Peth yw cofio hefyd, nag y pob marc yw ffosil. Dim ffosil yw'r marc yna, dim ond rhywbeth modern. Rhywbeth yma. Dim byd arbennig. Beth am fan hyn. Darnau o rhywbeth fan hyn. Mae'n anodd gweld fan hyn. Falle darn o rhywbeth fel brachiopod, neu falle darn o trilobit. Neu edrych ar hwnna. Un peth ar yr ochr arall. Negos. Tip arall i chi, os chi'n dod i rhywle fan hyn, edrychwch o dan y swyni a'r planhigion, achos mae pawb arall yn mynd i'r ardaloedd agored, achos mae'n rwyddach ffordd o hyd i gerrig yna. Ond does fawr neb yn edrych o dan y swyni a tu ôl i bethau, felly dyna'r lle ydych chi fwy a tebyg o ffeindio rhywbeth bod pawb arall wedi ffili gweld. Maen nhw ar y gêm o spot y ffosil, chi'n barod?
Chi'n gweld ffosil yma? Beth am nawr? Beth os dwi'n zoomo i mewn? Dyna ni. Mae yna fraciapod bach reit yn fanna. Dyma un o fy hoff bethau. Dyma un o fy hoff bethau. Dyma y darnau fan hyn, ond os dwi'n troi i'r ochr arall, chi'n gweld y cwrelau cadwyn fan hyn? Yn dwlu ar rheina. Maen nhw'n edrych, os ych chi'n edrych yn agos at nhw, maen nhw'n edrych fel cadwyn o'r top. Ond maen nhw'n ymestyn eitha hir i mewn i'r garreg yn fyna. Ond i ddim os ych chi'n gallu gweld ar yr ochr, dim fan hyn. Darnau ohono fe fyna. Ond ie, wy'n dwlu ar rhain. Maen nhw'n wych. Wrth gwrs, un peth dych chi ddim yn gallu reoli wrth ddod a dripu i wylio ffosilau yw'r tywydd. Mae'n edrych fel bod fi'n mynd i fwrw glaw. Wel, dyna ni. Dyna rhan o'r hobby. Fe wedodd Billy Connolly, there's no such thing as bad weather, only the wrong clothing. So, there we go. Mae'n gallu bod yn anodd gweld ffosilau weithiau achos maen nhw tueddu bod yr un lliw ar creigiau maen nhw ynddyn nhw. Ond os chi'n edrych yn agos, chi'n gweld fanna, mae yna fraciapod. Mae yna bar o hebogau tramor sy'n byw yn y cwar yma. Maen nhw wedi cael cywion eleni. A dyma dead giveaway. Chi'n gweld y plu i gyd fan hyn? Yn amlwg, olion rhywbeth maen nhw wedi lladd. Wel, dyma ffosil bod Dave wedi ddod o hyd iddo fe. Beth yw e? Yr ateb yw bod neb yn gwybod. Ni wedi bod yn trafod hyn, does neb yn gwybod. So, Dave, say hello to the camera. Just been saying nobody knows what it is. Hi everybody. I haven't got a clue. Not a clue. A dyma un o fy hoff fraciapodau. Mae wedi erydu ychydig, wedi hi'n dreulio. Felly, ydych chi ddim yn gallu gweld y patrymau arferol ar ei ben. Dyma enghraifft o fraciapod o'r enw Leptina depressa. A wy'n hoff iawn ohonyn nhw. Falle os cofiau i, ffeindiau lun o un gyfan a'i roi yn y fideo yma. Jyst er mwyn i chi weld, ond ie, wy'n hoff iawn o'r rhain. Maen nhw gallu bod yn bert iawn. Ond dyw'r un yma, ddim cweit. Mae'r creigiau yma wedi wneud o ddarnau bach iawn o crinoids, sef lilies y môr. A ydych chi'n gweld rhai ohonyn nhw yma, y cylchoedd bach yna. Dyna yw darnau o crinoid. A dyna ni am Medi. Dim ond fideo byr bach tro yma, ond gobeithio i chi fwynhau. A tan y tro nesaf. Hwyl am y tro.